2021 hk'awꞈ April ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 1 Saˍmaˍriˆ ka naˉ ve 16, ka naˉ 14 te leh 23 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu Sawˉluꞈ geh tawˆ k'ai leh, maˇ daꞈ ve awˬ ha yawˇ geh chehˇ leh, yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ htaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ha ciˍ yanˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Nawˬ a hkaw anˬ peꞈ laˇ ve k'o, tiˍ hteˆ puiˉ jaˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ca leh nawˬ geh shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ha oˇ ve nawˬ awˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ, chaw oˇ ve nawˬ htaꞈ tiˍ hteˆ maˍ laˇ leh, nawˬ nyi ma sha la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Sawˉluꞈ lehˬ, Tiˍ hteˆ puiˉ ve chaw ca leh ngaˬ geh shiˍ veu laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve Yeˍsehˇ lehˬ, tiˍ hteˆ puiˉ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve, haꞈ hanˉ ve leh tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ yawˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Sawˉluꞈ lehˬ, yawˇ geh tawˇ shaˍ feu piˇ leh, Yawˬ hawˉ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ Daˍviˆ ngaˬ geh peu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ feu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsehˇ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ Sawˉluꞈ geh k'ai peu ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ kaw, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hkeh leh hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˉ laˬ teˇ hkeh taˆ k'ai tcuh ve yoˬ. Daˍviˆ Sawˉluꞈ geh gaˬ leh yawˇ ve awˬ ceˬ te ve yoˬ. Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ yawˇ ve laꞈ caˉ pfuhˇ shehˍ hpaˇ te tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ Yeˍsehˇ htaꞈ tawˇ shaˍ feu piˇ leh, Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ tcuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ feu piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh, maˇ daꞈ ve awˬ ha Sawˉluꞈ awˬ hk'oˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve tiˍ htaꞈ yuˬ leh hteˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ ha tawˆ k'ai leh, Sawˉluꞈ nyi ma k'awꞈ sha la ve yoˬ. Co ha awˬ pon tiˍ hkawˇ maˇ heˆ k'o, co ha awˬ pon music lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, haw jaˇ chiˆ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw kaꞈ nuˇ-ehˍ nawꞈ-ehˍ k'ai ve yoˬ. Suhˆ cehˬ ve aˉ g'uiˬ ha, vaˇ pfuh ve aˉ g'uiˬ ha, iˉ kaˆ paˇ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lo g'a jehˇ piˇ-a htaˇ, nyi ma k'aꞈ k'awˇ-ehˍ gawˬ-ehˍ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve pa taw, gawˬ lehˬ ve awˬ ti htaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ la k'o, g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw lo ca ca tuˬ le. Teˇ hkui g'aw k'ai taˍ ve 1 Saˍmaˍriˆ ka naˉ ve 16, ka naˉ 14 leh 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ha yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, yawˇ maˇ ha lehˬ, yawˇ maˇ dawˇ sha. Nyi ma hk'aw haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ la ve, oˇ ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon, tiˍ hteˆ puiˉ jaˇ ve Daˍviˆ htaꞈ kuˬ leh, Daˍviˆ tiˍ hteˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ha tawˆ k'ai leh yawˇ nyi ma k'awꞈ dawˇ sha la ve k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, shehˆ maˬ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ-a laˇ k'o, haiˬ ve awˬ ha loꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu maˇ heˆ k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ ti teˇ kaˬ hpehꞈ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 24, 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇ teˇ hkeh lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai ve ceˇ. Chaw oˇ ve neˇ tawˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw oˇ ve kehˬ lehˬ k'awꞈ gu te shiˉ leh chehˇ-a htaˇ, neˇ chi k'ai toˇ k'ai toˇ leh jehˇ kuiˬ maˇ mawˬ leh yawˇ chehˇ-a kuiˬ lo k'awꞈ laˬ ve teˇ yanˇ, kehˬ lehˬ gu shawˍ leh chehˇ-a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ aꞈ kehˉ haiˬ jaˇ ve neˇ suhˍ hkeh htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh k'awꞈ loꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ haiˬ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ k'awꞈ haiˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, neˇ haiˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ maˇ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ g'a chehˇ tcuh piˇ tuˬ ve, Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu tawˆ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ ve awˬ ha laꞈ haˉ loꞈ la leh yawˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tcuh piˇ tuˬ, nyi ma hk'aw awˬ k'awˇ lehˬ maˇ teh tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ loˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyi ma hk'aw lo haiˬ ve awˬ ha loꞈ la ve htaꞈ tiˍ hteˆ maˍ piˇ-a k'o, awˬ ha chi tawˆ-e ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, music tehꞈ k'oˆ ve tiˍ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ la tcuh leh k'awꞈ dawˇ sha la tcuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a loˍ ve, hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ g'a. Chi pa taw, yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ g'a tuˬ tiꞈ hteˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh, tiꞈ hteˆ maˍ tcuh leh yawˇ nyi ma sha la ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve. K'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'o, tiꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ music leh music tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hkawˇ, noꞈ hkawˇ, tiꞈ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo awˇ ceuˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Classical music leh classical music k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ gawˇ lehˬ hpehꞈ la tcuh piˇ ve music teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hpu teˇ ceuˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o country music, country music k'oˆ teˇ ceuˬ chaw nyi ma htaꞈ haˍ piˇ lawˬ ve, oˇ htaˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve, chi hk'e te ve, oˇ hk'e te ve, nyi ma haˍ piˇ lawˬ ve pa taw, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ country music chi htaꞈ ca na k'o, nyi ma k'awꞈ haˍ jaˇ leh a shu yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ k'awꞈ peꞈ nyiˉ pehˍ la ve, tiˇ pehˍ la ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ ceuˬ k'o, rap maˇ heˆ k'o hip hop music teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ ceuˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ. Maˇ daꞈ ve hpawˇ g'a k'oˆ ve k'o, maˇ daꞈ ve htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve hpawˇ lo g'a k'oˆ k'o kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ tu la tcuh leh, teˇ pawˆ teˇ awˬ hkawˇ kaˇ laˇ k'o awˬ to g'a nawˇ leh, pawehˇ te gaˇ lawˬ lawꞈ k'ai ve music teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ ceuˬ lehˬ, rock music tehꞈ k'oˆ ve, kuˬ heuˉ hkawˇ hk'e le ve music teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, g'aˇ hteꞈ beuꞈ ve, g'aˇ hteꞈ deˇ tcuh ve, g'aˇ hteꞈ canˬ tcuh ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, chi hk'e te ve pa taw nyi ma awˬ hk'aw lo hawˉ beuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ce k'ai leh, nyi ma htaꞈ k'awˇ lehˬ lawˬ lehˬ hpehꞈ la tcuh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo music tehꞈ k'oˆ ve, noꞈ hkawˇ, tiꞈ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ g'a yehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a ve, k'a muiˬ liꞈ k'a ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ leuˉ leh, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve, k'a muiˬ liꞈ teˇ poꞈ le le ngaˬ hui k'a nyi yawˇ ve yonˍ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve, yawˇ ve dawˇ law ve, bvuhꞈ ve yoˬ. Shehˆ poꞈ cawˬ k'o shehˆ poꞈ teˇ poꞈ lehˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ htaꞈ dawˇ law ve, awˇ poꞈ cawˬ k'o awˇ poꞈ teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law ve, oˇ yonˍ ve haꞈ pehnˇ ve dawˇ law ve chi ve hk'a lehˬ keu leh bvuhꞈ taˍ ve k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, k'o nawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ gaˬ tuˬ kaꞈ dawˇ law ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ law k'a muiˬ liꞈ k'a ve hkawˇ yehˬ k'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ, chaw yaˇ ve co ha htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve music teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, music htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a leh chiˇ mvuh ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ lawn, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 11 leh 40 awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a k'oˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ te leh yuˇ neˬ htaꞈ shu hpehˇ leh, jawꞈ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo htawnˍ awˬ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Shehˍ k'aw hkui awˬ yanˇ htaˇ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh k'a muiˬ hkawˇ k'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hiˆ a laˇ leh htawnˍ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ hpaw baˬ peuˬ sheˍ leh, yawˇ hui htaꞈ hpeh taˍ ve sho caˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'ehˆ tawˆ peuˬ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ beˬ lonˉ te leh hkui sheh kaꞈ noꞈ dawˆ a laˇ ve pa taw, hkui sheh kaꞈ miˬ chaˇ awˬ teunˍ teunˍ te noꞈ dawˆ a laˇ leh, miˬ hiˆ a laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ kaꞈ, g'uiˬ yawˬ tuˬ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, music tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ k'a laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ chehˇ g'a, miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ hiˆ g'a ve chi tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hoˉ yawˇ awˬ to yawˇ ve yehˬ k'a yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon hkawˇ maˍ piˇ leh, oˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a peu-eˬ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw music ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma ma uiˍ le. Awˬ hkawˇ ve noꞈ hkawˇ ve k'a muiˬ chiˇ mvuh ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma ma uiˍ le. Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ha tawˆ k'ai ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh piˇ a htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ k'awꞈ pai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw nyi ma awˬ pon, co ha awˬ pon music teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui hk'e le haw jaˇ cheˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˉ g'uiˬ ha baˬ lehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve hk'a shuˍ, haw ve cheˆ ve htaꞈ gawˬ la piˇ ve suhˆ cehˬ aˉ g'uiˬ ha, vaˇ pfuhˇ aˉ g'uiˬ ha, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ aˉ g'uiˬ ha aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ aˉ g'uiˬ ha lehˬ leuˉ leh, chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ gawˬ la piˇ g'a ve yoˬ. Chi teˇ hkui hk'e mvuhˇ goˇ ve haw ve cheˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw gawˬ lehˬ hpuiˇ lehˬ meuˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yiˬ yiˬ laˬ laˬ te toˇ a laˇ ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, music htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˆ e tcuh piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chiˇ mvuh luˬ 150 awˬ hk'aw k'oˆ ve cehˬ k'oˍ htaꞈ dawˆ loˬ, shehˍ htaꞈ hehˆ loˬ, nawˬ htaꞈ meuˆ loˬ, k'a hk'eˆ loˬ, meuˆ ve, dawˆ ve, hteˆ ve, peuˬ k'o k'a ve, chiˇ mvuh ve, pawˆ hkehˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ ha kaꞈ tawˆ k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon htawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, music teˇ ceuˬ htaꞈ haꞈ leh music teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi sha jaˇ ve awˬ ceuˬ, na sha jaˇ ve awˬ hkawˇ, nawˬ hk'a biˇ te teh taˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ nyi ma sha ve hk'a shuˍ shuˍ, naˍ paw na leh g'a kaˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ peˬ g'a pa g'a ve lawˬ. Haiˬ ve awˬ ha teˇ ceuˬ chehˇ taˍ ve Sawˉluꞈ awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ ehˉ tiˍ hteˆ maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ha maˇ daꞈ ve awˬ ha tawˆ k'ai leh nyi ma dawˇ sha gaˇ sha la ve lawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a tawˆ la g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'aˇ ve nyi ma maˇ sha ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ g'a ve awˬ lawn, tiˍ hteˆ nawˬ meuˆ shehˍ hehˆ cehˬ dawˆ k'aˍ hk'eˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˉ leh hkawˇ yehˬ k'a ve, k'a muiˬ liꞈ k'a ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hkawˇ htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve noꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ, music hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve pa taw, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ sheˍ lehˬ te leh, hkuiˇ gehˬ laꞈ gehˬ, hkuiˇ lawˬ laꞈ lawˬ te leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ nyi ma hk'aw k'a chiˇ mvuh chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.